Kuv yog Doctor Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na. Yog koj tab tom nrhiav yuav life insurance tuav pov hwm rau koj, koj niam koj txiv los yog koj cov me nyuam, kuv yog Zoo Thoj yuav pab tau koj. Kuv muaj ntau hom company uas yuav txais txij li tus me nyuam yug 15 hnub mus txog cov muaj 89 xyoo, cov hluas cov laus, tsis muaj mob cov muaj mob, xws li ntshav siab ntshav qab zib ntshav muaj roj, xav yuav rau qhov tsis kuaj los tau, cov ho muaj mob loj xws li mob raum, muaj teeb meem plawv lim ntshav hloov raum, hlab plawv txhaws, mob stroke mob cancer, hlwb tsis zoo, mob tes taw vwm los kuv tseem muaj cov company txais tau koj. Kuv muaj license rau ntau lub state, muaj ntau hom plan term, universal thiab whole life. Cov policy uas koj twb yuav ntev los lawm es koj xav hloov bank account chaw nyob beneficiary, tswv tshiab, ntxiv me nyuam, tso thiab tshem npe tawm thiab pab koj claim, hu rau kuv, yuav pab kuaj dawb rau koj ntawm 651 278 0274. Nyob zoo na tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Tij laug Tsav Vaj yog ib tug kwv tij Hmoob nyob Minnesota, nws kuj yog ib tug txawj ua hniav thiab. Ces yog li ntawd nej leej twg ho xav tau ib tug hniav ob tug peb tug los yog ib lo hniav coj los mus luag thiab los tawb me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv los nej hu tau rau tus xov tooj 651 262 4963 na. Yawg Tsav Vaj ntawd nws hais rau kuv li no lawm, nws hais tias yog nej leej twg ho tuaj mus pem Minnesota muaj hauj lwm tseem ceeb nej tuaj nyob pem, nej ho xav tau ib tug hniav ob tug hniav tej no xwb los nej hu rau nws 651 262 4963 es nws yuav ua rau nej no na, tej zaum nws siv li ib ob xuab moos xwb no. Dhau li ntawd nws kuj tau ua cov hniav no ntau zaus lawm, ces yog hais tias nej leej twg tuaj rau pem nej ib txhia twb tuaj dua lawm los tib yam nkaus thiab, es nej hu xov tooj rau nws yog 651 262 4963 na. Nyob zoo na tsoom niam tsoom txiv thiab cov kwv tij neej tsa sawv daws, ntxiv tom ntej no yog cov xov xwm thiab xwm txheej uas kuv mus tshawb thiab sau coj los mus qhia rau peb. Vim hais tias kuv kuj tiv tam cov qhauj no thiab tab sis kuv tiv tam raws li uas cov lawv hais tias cov player los yog cov hot spot, cov player no mas tej tus li President Trump lawv, cov hot spot no mas cov chaw zoo ib yam li Iran poj, zoo ib yam li Saudi Arabia poj, zoo li tej no na. Es kuv mus tshawb cov no coj los rau peb mloog rau qhov tias koj peb yuav paub cov teeb meem hauv lub ntiaj teb no, peb yuav tau paub hais tias pib qhov twg tuaj thiab nco ntsoov President Bush tub hais tias Amelikas teb no mas peb yog cov tsim dab neeg rau neeg ntiaj teb nyeem thiab kawm xwb no na. Ces yog li ntawd no kuv mus nrhiav cov dab neeg no nrhiav kiag ntawm cov niag neeg uas tsim dab neeg ntag os. Ces yog li ntawd tus kuv mus tshawb thib ib ces mus nrhiav saib President Trump muaj dab tsi no ces nyob rau tom Trump ces lawv sau li no na. Lawv sau hais tias Trump is urging the US no, ok, ces urging the US lawmaker to return to Washington DC no na, ok. Ces npaj no lo no ces txhais tias President Trump yuav kom lawv cov uas xab phas phub thees tsis hais cov nyob rau nram xab phas qis no pem xab phas siab ntawd kom lawv rov qab mus rau tim Washington DC. Lub hom phiaj yog mus dab tsi no mas kom lawv lub mus rau tid no mas kom lawv rov qab mus phaj cov nyiaj no, kom lawv na, nws yuav kom lawv rov qab mus phaj cov nyiaj rau DHS thiab DHS no mas yog Department of Homeland Security na, es kom lawv tau nyiaj coj los them rau cov ICE thiab them rau FEMA, them rau TSA cov no na. Ces yog li ntawd ces Trump yuav kom cov no rov qab lawm tid, ces cov no lawv muab tshaj tawm nyob rau hauv tsev dawb, ces nyob rau ntawm hnub Monday 3 hlis ntuj vas thib 30 no, es kuv muab tham li no. Ces lawv yuav kom funding ICE yog priority na, tseem ceeb no na, ok. Number 2 no mas tham me ntsis txog rau ntawm Amelikas thiab Suav. Nyob rau ntawm Amelikas thiab Suav no mas lawv sau hais tias US Senator urge no na, no mas lawv urge Taiwan no to approve 40 billion defense budget. Ces yog li ntawd no ces nyob rau hauv peb xab phas Amelikas na, ces peb hais rau tim Taiwan hais tias lawv cov nyiaj uas lawv yuav siv los poob kav lawv lub teb chaws mas yuav tsum yog 40 phav lab dollar no na. Hais li ntawd 40 phav lab na, 40 billion defense budget na, ces 40 billion yog nyiaj los ua poob kav lawv lub teb chaws. Hais tias yog vim li cas no mas nws hais tias because China tension, vim hais tias yog Suav no yuav xab npas has rau Taiwan no na, ces Taiwan yuav tsum muaj cov phom mos txwv ntau ntau li ntawd no. Mas nco ntsoov hais tias Amelikas yeej muaj kev phooj ywg nrog Taiwan, tab sis Amelikas tsis muaj kas thuj nrog Taiwan no na. Txhais hais tias muaj hoob kas Amelikas nyob tim Taiwan, tab sis Amelikas tsis muaj tus thuj mus rau Taiwan li Amelikas muaj mus rau Suav teb no mas. Number peb no tham me ntsis hais txog Amelikas thiab Russia. Hais txog Amelikas thiab Russia no mas lawv sau hais tias President Trump say he, yeah, hais pom no, say he has no problem with sanction Russian. Wow, no peb ces oil tanker, nws hais tias nws tsis muaj teeb meem hais txog qhov sanction Russia lub oil tanker no na. Yog vim li cas nws thiaj li tsis muaj teeb meem rau qhov hais tias nws rau qhov Russia lub nkoj thauj roj ntawd na, thauj 730 phav kam tham roj mus rau Cuba. Qhov tias yog nws tsis muaj teeb meem rau lub ntawd no mas vim hais tias lub ntawd yeej xa roj rau Cuba tham ma das ces lawv yeej tsis kam. Tab sis mas tsis paub hais tias yog ua cas na, Trump hais tias Amelikas yeej blockade yeej muaj qhov txwv tsis pub nkag rau, tab sis Trump kuj zam txim rau thiab. Ces li kuv hais rau nej, lawv cov neeg ua lag ua luam los lawv muaj lawv pluas hmo, lawv muaj lawv dinner os, peb txawm nce se npaum cas los lawv yeej muaj qhov lawv kam lais. Lawv cov nom li Trump thiab Putin lawv los peb txawm yuav hais thiab phem npaum cas los lawv yeej muaj lawv cov lunch, txhais tau tias lawv sib ntsib ces lawv yeej hais tias lub twg lub teb chaws twg li, tam sim no yuav muab Cuba, muab Iran, muab Venezuela coj los tso saum rooj rau lawv noj los lawv yeej ua tau no na. Es kuv tham me ntsis ntawd rau nej. Number plaub no tham me ntsis hais txog Amelikas thiab Ukraine. Hais txog Amelikas thiab Ukraine no mas lawv kuj sau hais tias Ukraine is much stronger. Ces tus no yog Zelensky hais na, hais tias Ukraine niaj hnub no khov tshaj thaum Russia pib ua rog rau lawv lawm no na. Mas nws muab cov lus no hais no mas nws kuj hais thaum nws mus nrog lawv sib tham nyob rau tim sab tas ves ob kas ntawd nws rov qab los. Mas niaj hnub no nws muaj 200 tus neeg os tuaj mus pab lawv cov teb chaws tas ves ob kas ntawd, nws tau peb daim xam nyas rov qab mus tsev ces nws xaj cov neeg tuaj ces lawv phaj li cov uas drone no nyob rau tim ntag no na. Tiam sis mas nws kuj hais tias tam sim no Amelikas, Ukraine thiab Russia qhov hais tias lawv yuav mus sib tham es keb npa has tsov rog hauv Russia Ukraine no cia li ntsiag lawm no. Ces tam sim no tej zaum qhov Trump pheej muas muas Putin ces ntshai Trump yuav muas kom tau sij hawm rau lawv rov qab los mus sib ntsib os, es kuv muab tham li no rau nej. Zelensky hais tias zaum kawg nws hnov ces hais tias postpone txhais tau tias muab ncua lawm no na. Number tsib no tham me ntsis txog rau Israel. Nyob rau Israel thiab Amelikas, Israel no mas hais tias the US and Israel are fighting the same war in Iran. Txhais tau hais tias nkawd ob lub teb chaws no nkawd tua tib lub teb chaws Iran, tab sis mas nkawd nyias muaj nyias hom phiaj no na. Ok, ces npaj no nkawd tsis muaj ib lub hom phiaj, nkawd nyias muaj nyias hom phiaj. Nyob tuam yaj number ib, Israel li mas Israel yuav kom muab nom tswv hauv Iran hloov, lawv hu ua regime change. President Trump li mas President Trump xav tau Iran cov roj xwb no na. Ces yog li ntawd no ces nyias muaj nyias hom phiaj tab sis tua tib lub teb chaws no. Number rau no tham me ntsis hais txog US thiab Canada, Amelikas thiab Canada na. Mas pab lawv hu ua NORAD no mas nws yog North America ntawd muaj Canada thiab Amelikas ua ke na. Es lawv cov tub rog ua ke khoo ciam teb ntawm Amelikas Canada os, mas lawv kuj los piav me ntsis hais tias ob lub teb chaws no mas Tam sim no mas nkawd kuj highlight qhov lub NORAD no mas highlight qhov kev tseem ceeb ntawm Amelikas thiab Canada no na, es nkawd ua partner ua khub keb npa ham ntawd no. Ces yog li ntawd no mas tom ntej no no na ces peb yuav pom hais tias Amelikas kuj yog ib lub teb chaws nyiam ntaus hockey, rau qhov lub caij ntuj no ces nws ntaus hockey ne, ces Amelikas kuj muaj qhov ntaus hockey, Canada kuj muaj thiab. Ces yog li ntawd no ces lawv yuav muaj qhov game ntaus hockey ntawd, ces cov neeg yuav tuaj saib yog 19,000 tus, lawv yuav tuaj cheer rau, tuaj qw pab rau team Canada ntaus li nrog team Amelikas no. Number 7 no tham me ntsis hais txog Amelikas mus rau Iran, Amelikas rau Iran. Mas President Trump threatening to obliterate Iran's emergency energy infrastructure na, ces txhais tau hais tias Trump tau tawm hais lus meej meej rau hauv TV ob peb qho lawv xam phaj tawm rau koj kuv peb pom ntawd hais tias Trump yuav blow up, yuav muab npom tua tim Iran cov xa tham thib ua fais fab nyob rau hauv teb chaws Iran no. Mas muab tham li ntawd no ces Trump yeej tau muab piav zoo zoo rau peb sawv daws hnov lawm na, tab sis mas nyob rau tim tsev dawb es Trump tus secretary tid hais no ces lawv nug nws txog qhov no ces nws kuj hais tias, peb yog Amelikas mas peb yuav tsum ua raws cai hos no, nws tias we must follow the law no, lawv tseem ua raws cai no na. Txawm hais tias Trump tau hais tias Trump yuav blow up Iran cov electrical plant ntawd, power plant no los yeej tseem yuav tsum ua raws cai thiab no na, nyob rau tim tsev dawb na. Number 8 no tham me ntsis hais txog Amelikas thiab Mexico. Amelikas thiab Mexico. Hais li ces los txog rau lub 3 hlis ntuj hnub vas thib 30 no ces muaj ib tug neeg Mev, xam xaj Mev na, tuag rau hauv Amelikas lub chaw uas cov ICE kaw neeg ntawd na. Ces yog vim li no no ces sab Mexico thiaj tau pressure rau Amelikas kom Amelikas yuav tsum los saib xyuas thiab keb npa ham seb yog ua li cas es nws lub teb chaws Mexico ntawd thiaj muaj tus neeg uas Amelikas muab coj mus ntes rau tom ICE qhov holding facility es thiaj tuag. Lais nkas tawm nyob rau lub 3 hlis ntuj hnub vas thib 30 no no na. Mas yog tus no thiab no ces tuag coob txog 14 15 tug os. Number 9 no tham me ntsis hais txog Amelikas thiab Venezuela. Tham txog Amelikas thiab Venezuela no mas lawv kuj sau hais tias the US no na is resuming the operation in its embassy in Caracas, Venezuela. Ces hais li ces lub xav tham thuj nyob rau nram Caracas no mas yog Venezuela lub moos ej na. Ces qhib kaw tau 7 xyoo ces qhib xyoo no, ces tam sim lub vas thiv no mus ces lawv ua hauj lwm pov kab tib lawm no na. Remain normal operation no, ces ua hauj lwm pov kab tib lawm. Mas lawv hais tias qhov no yog a new chapter in the US thiab uas Venezuela diplomatic relation no ces qhov no yog thawj kauj ruam ib chapter tshiab no na. Nws yuav tsis ua raws li cov qub yog cov tshiab lawm no. Ces las xab kas no los Trump yeej yog las xab kas thib ob ntawm Trump thiab ces yeej ua tshiab li hais thiab tiag. Mas lo lus hais tias reopening no ces txhais tau hais tias qhib dua tshiab rau lawv ua hauj lwm. Tab sis tiag tiag ces txoj kev uas ua tshiab no tseem khov dua cov qub no na lawv hais na. Number 10 no tham me ntsis txog Amelikas thiab Saudi Arabia. Hais li ntawd ces Iran tua coj luaj tuaj mus rau hauv Saudi Arabia lub khaib thab ham lub tshav dav hlau uas muaj Amelikas cov tub rog thiab cov dav hlau nyob hauv. Ces peb Amelikas no xa tau muaj li rau lub cov dav hlau AWACS. AWACS no mas yog lub dav hlau loj li lub peb caij caij hla teb chaws tab sis nyob rau saum nws lub nraub qaum muaj ib lub loj li lub kauj vab nyob saud na. Lub ntawd mas yog lub dav hlau ya radar xwb os. Nyob rau hauv lub dav hlau ntawd ces muaj ib co neeg ua hauj lwm hauv ces lawv txhais lub dav hlau ntawd mus lav tawj vim saud ces lawv xa email sib tham dab tsi lawv kaw tau tag nrho na. Ces lub AWACS ntawd nws coj los nres rau tim Saudi Arabia ces Iran tua coj luaj mus teb tu nrho, nej twb pom tus duab yav pob tw tu kiag lawm no puas yog? Ces yog li ntawd kuj muab khab nen rau qhov lawv ua coj luaj tua ncaj thiab, tab sis mas ua tsov ua rog ces tej zaum peb yeej yuav poob yam puav li no thiab. Es kuv muab tham rau nej sawv daws li cas los txhob nyuaj siab. Tej no ces yeej yog tej khab peb sawv daws yuav kis kis los ua rog, tab sis txawm npaum li ntawd los tsis tau mob rau peb dab tsi li thiab na. Rau qhov hais tias kev cai ua tsov ua rog ces ib leeg yeej yuav ploj xiam muaj kev uas yeej nchuav, yog hais tias nchuav tsis tas thiaj li muaj yeej, tuag tsis tu noob thiaj muaj yeej thiab cov tuag tag thiab nchuav tag ces swb os. Ces yog li ntawd kuv muab tham rau nej hais tias peb Amelikas yeej muaj txog tsib rau lub mus rau tid ces yog tuag ib lub xwb tseem tshuav cov no es txhob nyuaj siab. Nqe 11 no tham txog nqi roj nyob rau hauv lub ntiaj teb no los yog global oil price na. Ces lawv lais ngas hais tias nyob rau ntawm lub 3 hlis ntuj vas thib 30 no cov roj muag tom tab laj ntawd ib ka tham twg yog 118 dollar no na. 118 dollar os. Ces hais txog ntawm cov tsov rog Amelikas, Israel thiab Iran lawv no ces nkag rau lub vas thiv thib tsib los yog nkag rau lub hli thib ob lawm no na. Ces peb cov stock market los yeej respond zoo ib yam li ntawd thiab. Nqi roj sam tsheb thoob plaws Amelikas no ces peb tus average price twb yog 3 dollar thiab 98 cent, tshuav 2 lub cent xwb ces yog 4 dollar na nyob rau Amelikas teb os. Qhov hais tias roj yuav tu rau wb tsis tau sam mas tsis muaj, tab sis qhov roj yuav kim rau wb mas muaj na. Yog vim li cas no mas vim hais tias Trump yeej hais meej meej hais tias lub caij roj kim kim no zoo zoo rau lawv ua luam roj no na, ces Trump twb tau cov roj nram Venezuela ces lawv kuj muab peb kaus kom lawv muaj nyiaj ntau ntxiv xwb. Ok, ces peb los peb yeej yuav siv roj peb thiaj li taug kev thiab, rau qhov tam sim no yog tsis muaj tsheb ces tsis muaj roj ces peb cov tsheb zoo zoo ntawd peb tsis xav them pab kam phais thiab tsis xav them nqi thiab na cov yawg. Ok, es kuv tham li no rau nej, ces peb mam sib ntsib dua tag kis na, es nyob zoo nej os. Kuv yog Dr. Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na.